Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 11:59. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Miyerkules, Pebrero 4, 2025 o 26. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan dakulang mga bareta sa lado lokal, Bicol University hahagadon ang dagdag na portalets oras na mapaghurunan ang Memorandum of Agreement para sa pagbubukas kan Palarong Bicol 2026. Mga 4-piece beneficiaries na padagos nang nagsasayumang magparehistro sa PhilSys posibleng maapektaran ang membership sa programa segun sa DSWD Bicol. 1.74 milyon pesos kantidad nin indemnity checks na i-distribuir kan PCIC Bicol sa mga paraoma kan Camarines Sur. DILG Bicol, pipaaktibar ang local MDM cluster sa papaabot ang typhoon season sa Bicol Region. Magiging desisyon kan House Committee on Justice may kinaaraman sa sufficiency in substance kan impeachment complaint kontra kay PBBM pwedeng birikon sa plenaryo kan Kamara de Representantes. Primerong impeachment complaint kontra kay PBBM, dai pa sigurado na mababasura. Mga kongresista duda na ma-impeach si PBBM dahil sa pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Dating Congressman Zaldico, dating Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy Estrada, asin iba pa pipakasuhan kang Blue Ribbon dahil sa flood control scandal. Sa ibang nasyon, mga aki na edad 16 anyos pababa, pagbabawalan ng maggamit ng social media sa Spain. Sa lado ning sports, Pinay tennis star as in Indonesian tennis player Janice Tijen, laog na sa women's doubles quarterfinals kan Abu Dhabi Open. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Dagdag asin mas dakol na portalets ang hahagadon kan Bicol University sa lokal na gobyerno kan Legazpi City oras na mabilog ang Memorandum of Agreement para sa pagbubukas kan Palarong Bicol sa maabot na Marso ngunya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation Director Karina Sales, ini katakod kan mga naging reklamo kan mga delegado kan ginibuman na palaro kan nakaaging taon sa universidad. Pinagsabi kan mga ini na nadipisilan sa access kan mga portalets dahil ta diit sana asin dakol na mga partisipantes ang nagagamit. Mientras tanto, day panin opisyal na komunikasyon ang syudad sa universidad. Pinaglalaoman na kan opisyal na gagamiton ang Bicol University bilang venue sa pagbubukas kaini. Sa oras na mabilog ang MOA, sinabi ni Sales na papasutineron ninda sa lokal na gobyerno ang mga portable toilets para sa sobra 30,000 na mga delegado. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ipinagpagirumdom kang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang importansya kan Philippine Identification System o PhilSys or National ID bilang panginot na patunay nin pagkakamid bid. Sigun sa DSWD Bicol, mga benepisyaryo na nagsasayuma na magparehistro sa PhilSys apesar kang supisyenteng impormasyon, pagirumdom asintabang hali sa programa ang posibleng maikonsiderar bilang willful, non-compliance asin posibleng maakaapektar sa pagtinir sa 4Ps. Katakod kaini pinag-engganyar kan DSWD Bicol na pinapamayuhan ni Regional Director Norman Laurio ang gabos ng mga benepisyaryo na makipagkoordinar sa saindang municipal,
city links o parent leaders para sa scheduled as in lokasyon kan pinakaharining fixed o mobile registration sites. Totalmenteng 274 paraoma na naapektaran kan mga nakaaging bagyo ang nakaresibi nin 1.74 milyon pesos totalmenteng indemnity checks sa ginibong distribution activity kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC Bicol sa Camarines Sur kan nakaaging aldaw. Sigun kay PCIC Bicol Naga City Extension Office Head Justin Mendivil, maubot kaini na makapagtaon nin indemnity relief sa mga paraoma na naka-eksperyensya nin production losses dahilan kan maraot na panahon kan mga nakaaging simana. Mientras na pinagtawan doon man ni Mendivil ang importansya kan crop insurance asin pinag-inganyar ang mga benepisyaryo na ipromoter ang programa sa iba pang mga paraoma sa komunidad. Ang Department of Interior and Local Government o DILG Bicol ang gabos na lokal na gobyerno sa Rehiyon Bicol na magtagtag asin i-operationalize ang local clusters para sa pagmanihar ng dead and missing persons o MDM bilang preparasyon sa papaabot na typhoon season. Sigun sa ahensya, basado ini sa Memorandum Circular Number 2026-003 kung saan pinagsusugo ang mga lokal na gobyerno sa Rehiyon kan Bicol na iorganisar asin iaktibar ang mga local MDM clusters para sa sistematiko asin koordinasyon na operasyon bago habang asin matapos ang kalamidad. Dapat man na makipagkoordinar ang MDM team sa search, rescue, and retrieval clusters para sa tamang pag-record asin verifikasyon kan mga kaso, kaibahan ang mga foreign nationals na posibleng maapektaran. Dagdag pa kanahensya na ang local MDM teams ang i-deactivate sana kung ang inireport na kaso ang na-verify asin naitalaan na kantama sa official situational report. Luwang volcanic earthquakes, 284 rockfall events, asin 49 pyroclastic density currents ang naitalaan na aktibidad kan bulkan mayon sa nakalihis na 24 oras ngunya na aldaw. Basado sa datos na ipinaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX. Apera kaini padagos man ang pagbuganin lava dome asin lava flow kan bulkan. Naglalangkaw man ang sulfur dioxide emissions sa 5,297 na tonelada kada aldaw puon kan Pebrero 3 ngunya na taon. Mantang nanotaran man ang pamamaga kan bulkan. Mantinido man na pinag-abiso kan PVOX ang mahigpit na pag-iingat asin ang pagbabawal na maglaog sa 6-kilometer permanent danger zone kan bulkan mayon. Na-distribute na kang Albay Provincial Health Office o PHO an man na iba-ibang nutrition commodities sa Tabaco City Health Office asin malilipot Rural Health Unit Nutrition Section kang nakaaging aldaw. Sigun sa Albay PHO bilang suporta ini sa nagpapadagos na nutrition interventions kan mga nasabing lugar, partikular na sa vulnerable populations na apektado kan padagos na aktibidad kang bulkan mayon. Kaibahan sa pinagdistribuyer na commodities ang ready-to-use therapeutic food para sa undernourished children hali sa UNICEF, ready-to-use supplementary food para sa nutritionally at-risk pregnant and lactating women, multiple micronutrient supplement para sa mga bados as in vitamin A capsules. Ang pagpapanao kan mga ini sa target beneficiaries ang pupuunan sa masunod na semana katakod kan kahagadan kan mga representantes kang UNICEF na maawot ng personal na mamonitor ang aktual na distribution or distribution of activities. Arestado kan Malinao PNP ang rank 3 municipal most wanted person na ginibong operasyon kan nakaaging aldaw sa Malinao Albay. Sigun sa Malinao PNP na pinamamayuhan ni Police Major Jason Ray Florin, namidbid ang suspect na si alias Darwin 24 anyos na may warrant of arrest sa kasong criminal case of acts of lasciviousness in relation to Section 5B of Republic Act No. 7610 na ipinaluwas kan Enero 20 ngunya na taon asin may itinalaan na 180,000 pesos na piyansa. Matapos ang pagkakaarestar, idinaraman ang suspect sa sarong ospital para sa medical examination bago dagos na itinurn over sa Malinao PNP para sa magkakanigong disposisyon. Na-recover kan mga operatiba kan Puderan PNP sa ginibong search warrant operation sa sarong eridensya ang illegal na badil as in illegal na droga sa Puderan Albay kasuod ma.
Sigun sa Puduran PNP na pinapamayuhan ni Police Captain Franz Tindongan, alas 6:36 ng pagkaaga kan pinagsirbikan pulisya ang search warrant laban sa suspect na si alias John na konsideradong street-level individual kan nasabing munisipalidad. Na-recover sa laog kan sa iyang harong ang sarong unit ning caliber .38 revolver asin 4 na pidaso ning bala para sa caliber .38. Nakuha man sa lugar ang 10 pidaso ning heat-sealed transparent plastic sachets na may laman na pigtutubod ang shabu na may gabat na 2 gramo as in estimated street value na 13,600 pesos. Sarong pidaso ning tawas canister na may laog na 16 na pidaso ni nakamukos na aluminum foil as in 3 pidasong disposable lighters. Nasa kustudyo na kang pulisya ang suspect kung sa inhahampangon kaini ang kasong pagbalgar kang Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act as in Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule.
Basta Lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Love is in the air at Metro Supermarket. This Valentine's season, surprise your sweetheart with Metro Supermarket Sweetheart Specials, happening from February 2 to 15. For a minimum single receipt purchase of 3,500 pesos, inclusive of 200 pesos worth of participating products, MRC members may purchase any of the following for only 14 pesos. Toblerone Milk Chocolate Yellow 100 grams or Cadbury Dairy Milk 135 grams. Promo is available every Friday to Sunday only. Per DTI Fair Trade Permit number 247672 series of 2026. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Posibleng mabago o mabirik pag-abot sa plenaryo kan Kamara de Representantes ang magiging desisyon kan House Committee on Justice may kinaaraman sa sufficiency in substance kan duwang verified impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ni House Committee on Justice Chair Representative Jervil Luistro na kun sa botohan dyan na hapon magdesisyon ang mga miyembros kan committee na sufficient in substance ang reklamong impeachment kontra sa Presidente, diretso ang proceedings asin mapadara ni notice para makuha ang kasimbagan kan respondent. Pero sigun kay Luistro, kung magdesisyon man ang committee na bako sufficient in substance an impeachment complaint, pupunduhon na ninda ang pagdangog asin gigibuhan ninda ini nin committee report na kaipuhan paaprubaran sa plenaryo. Paliwanag ni Luistro na pag-abot sa plenaryo, pwede ining ipasar o birikon kan 1/3 votes kan mga kongresista. Kapag nangyari ini, ibabalik sa sainda ang committee report asin maoobligar sindang magbilog nin articles of impeachment. Tinawanin doon ni Representatives Terry Ridon kan Bicol Saro Party List as in Joel Chua kan Manila na ipasigurado na mababasura ang primerong impeachment complaint kontra kay President Ferdinand Marcos Jr. na isinumitir ni Attorney Andre De Jesus as in pig-endoso ni Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. Ini matapos na ipahayag kang nagkapirang miyembro kan House Committee on Justice na bako sufficient in substance ang primerong reklamo sa Presidente. Para kay Congressman Redon, premature o atap pang marhay para isipon na sigurado ng mababasura ang primerong impeachment complaint kontra kay PBBM.
Tinawan man nindoon ni Chuan na 10 sa nasa 39 na mga miyembro kan komite ang nagtaram kontra sa primerong reklamo asin ang iba nagmasid asin nag-obserbar sana mantang dakulman ang nagantindir kan iba pang mga committee hearings. Sinabi na ni Ridon asin Chuan na mas marhay nang nahalato na sana ang magiging resulta kan botohan ngunya na aldaw kan mga miyembro kan komite kung sufficient in substance ang duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Marcos. Duda ang mga miyembros kan House Committee on Justice kung matindog ang pigko-kwestiyon na pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin pagpapadara digdi sa International Criminal Court o ICC tanganing ma-impeach si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa deliberasyon kan committee tinukar ang impeachment complaint na pigsumitir ni Attorney Andre De Jesus asin pig-endurso ni Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay kung ini sufficient in substance. Saro sa mga aligasyon sa reklamo iyo ang pigsasabing direktiba asin pagtugot ni PBBM sa pagkidnap asin pagsuko kay Duterte sa ICC na pagsuhay sa konstitusyon asin betrayal of public trust. Nagpahayag nin duda ang mga miyembros gikan sa mayorya asin minorya na nag-atindir sa deliberasyon kung matindog ang reklamo lalo na taan mga ebidensya kan nagrereklamo iyo ang news articles. Sigun kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na base sa pagbasa kaini sa petisyon asin attachment daing personal knowledge asin authentic documents na pigpresentar si De Jesus tanganing suportahan ang aligasyon kaini kontra sa presidente. Sinabi ni Ridon na 5 sa mga attachments iyo ang news articles asin ang tulong iba pa mga dokumento gikan sa ginibong investigasyon may kinaaraman sa pag-aresto kay Duterte na bako man lamang certified true copies. Siring man kaini ang sinabi ni Manila Representative Joel Chua. Sa lado man ni House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na insufficient ang allegations of facts kan reklamo ni De Jesus. Sinuspender kan komite ang deliberasyon sa mga aligasyon asin itinalaan ang pagboto kung sufficient in substance ini ngunya na Pebrero 4. Pigrekomendar kang Senate Blue Ribbon Committee ang pagsaangat nin mga kasong kriminal kontra sa nagkapirang dating asin incumbent na mga lehislador asin iba pang individual manungod sa flood control scandal. Sa partial committee report, pigrekomendar kang komite ang pagsaangat ning kaso kontra kina dating Representative Zaldico, dating Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Senator Cheese Escudero, asin dating Representative Mitch Kaayon Uy. Pigrekomendar man nakasuhan sina DepEd Yusek Olaivar, Maynard Ngu, Carlene Villayap, J.Y. De La Rosa, sarong Mrs. Patron, Lauren Cruz, John Paul Estrada, Mark Tiksay, asin sarong individual na may alias Peng. Kaibanan sa mga posibleng kaso ang plunder, bribery, misuse of public funds, asin ang pagsuway sa anti-graft asin ethics laws. Nagugat ang rekomendasyon sa ginibong investigasyon kan komite sa flood control scandal. Siniguro ni Education Secretary Sani Angara na sa iyang aaksyonan ang haloy ng pigigibong mass promotion matapos ang ginibong Second Congressional Commission on Education o EDCOM2 nangapudan si Angara na dapat matapos na ang nasabing gibo. Ini dahil nahahampang sa pressure ang mga paratukdo na ipasar ang mga bako kwalipikadong estudyante tanganing makamtan sana ang administrative performance target. Dagdag pa kaini na imbes na turuan nin marhay ang kan paratukdo ang mga estudyante, mapipirita na sana ang mga ini na ipasar ang estudyante. Sigun sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment na kan 2024 sa kod 2025, nagluwas na 48.76% kan mga estudyante ang daita tao magbasa sa grade 3, mantang 30.5% sana kan mga estudyante ang matibay sa pagbasa sa nasabing level asin ang dunong kan lambang estudyante nagbababa kada bes na sinda nag-aangat. Nakuha na kang Philippine Coast Guard o PCG ang naglubog na MV Trisha Kirsten 3 sa palibot kan Baluk-Baluk Island sa Basilan kang Pebrero 3. Segun kay Commander Cheska Hamorol, supervisor kan PCG Technical Diving Group, na nakahigda ang barko sa east to west orientation katakod kan isla.
Sa pinagibo na rescue as in recovery operations na kumpwesto ka ng mga ahensya de gobyerno, lokal na gobyerno as in mga voluntaryong parasira, sarong bangkay ang naihawas, napiga-arampak ang pagkatao. Dahil ang digdi suminakat na sa 43 ang numero kang nagadan sa trahedya, mantinido ang 316 ang nakaligtas. Naglatag si House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos nin propwestong lay na ang katuyuhan iyo ang ipautob ang mahigpit na regulasyon na no work, no pay para sa mga miyembros kan Kongreso para masolusyonan ang problema kan pag-absent sa trabaho. Mapagtibay ang paninimbagan asin maprotektaran ang pundo kanasyon. Nakapalaman sa House Bill number 7432 o No Work, No Pay for Members of Congress Act, ang sweldo asin iba pang benepisyo kan mga senador na direktang nakabase sa aktwal na pagtrabaho asin pagpartisipar sa mga sesyon kan plenaryo, pagdangog kan mga komite asin iba pang opisyal na trabaho iyo ang lehislatibo. Sinabi ni Marcos na ang prinsipyong No Work, No Pay ipigpapautob sa mga obrero sa bilog na nasyon, alagad ang mga miyembros kan Kongreso padagos na nagre-resibi nin kompensasyon maski dai maglaog sa trabaho. Ipinagmando ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture na siguraduhon na marhay na ligtas asin matibay ang gabos na farm-to-market road projects kan gobyerno. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, gusto kan presidente na mabantayan ang kada proyekto para masiguro na tama ang pagagibo asin matatapos sa tamang oras. Dapat man na mamatean kan mga paraoma asin mga parasira ang benepisyo kan mga tinampo, lalo na sa mas marikas asin mas baratong pagdarakan sa indang produkto sa mga saudan. Bareta sa ibang nasyon, pagbabawalan na kanasyon kan Spain ang mga aking edad 16 anyos pababa na maggamit nin social media. Sigun kay Spanish Prime Minister Pedro Sanchez na ang mga aki day dapat ma-expose sa mga lugar na day ninda dapat pagdumanan. Dahil ang social media duman, mahihiling ang dakol na pang-aabuso, pornography, manipulasyon asin bayolensya. Sa iyang pagtaram sa World Government Summit sa Dubai, nakatalaan sindang magpasar nin lay para panimbagon ang mga social media executives dahil sa pagpalyar na pagtanggal kan mga illegal asin mapanraot na contents. Maaaraman sa naini sa paagi kan paggamit ninda nin bagong algorithm. Enot nang nagpautob ang mga nasyon kan Australia, France asin Denmark sa pagbabawal sa mga news bababa na maggamit nin social media. Sa bareta niyato sa lado ning sports, abante na sa women's doubles quarterfinals kang Abu Dhabi Open si Alex Ayala asin Janice Tijen kang Indonesia. Dinaog kan duwa ang tandem ni na Filipino-Canadian Leila Fernandez asin Cristina Ludenovic kan France. Nairehistro ni na Ayala ang panggana sa score na 7-5, 3-6 asin 10-6. Naresolbera ni na Ayala ang maluyang pagpuon kan kawat sa set 1 alagad. Nagbalustulo si na Fernandez paglaog kang ikaduwang set. Dai nagpatanyog si na Ayala asin Tijen sagkod dagos nang maisarado ninda ang panggana. Naimbento kan mga siyentipiko ang organ on a chip sarong sadit na device na kasing dakula nin USB stick o sadit na Petri dish. Alagad kaya kaining mag-stimulate nin function kan tunay na organ aron kan puso, baga, atay, bato sa laboratory. Pinagagamit ini sa drug testing, disease modeling asin research na nagpapalit sa animal testing sa nagkapirang sitwasyon. Ang device nagagana sa paagi nin paggibo nin microchannels asin chambers sa silicone o polymers. Pinagkakaagan nin human cells, may flow kan nutrients asin oxygen, naggiya kan blood flow. Pagkatapos kaini nag-i-interact ang cells, naghihiro asin nagre-react aron kan totoong organ. Pinagagamit na ang device sa nagkapirang biotech asin pharma labs sa bilog na kinaban. Istoryang naiiba!
Para po sa satuyang special story sa panahon na haros laptop, tablet, smartphones na gamit na sa eskwelahan asin trabaho, napag-araman kang University of Tokyo na mas marhay pa man sa giraray ang tradisyonal na pagsurat sa papel. Sigun sa neuroscientist na si Professor Kinuyoshi Sakai, na mas makusog ang brain activity asin mas marikas ang recall kang impormasyon kung isinurat ini sa pisikal na papel kumpara sa mga digital devices. Sa saindang eksperimento sa 48 volunteers nagluwas, 25% mas marikas matapos ang nagamit ning papel asin ballpen kaysa sa mga nagagamit ning gadgets. Apwera kaini sa paagi kan MRI scans nahihiling na mas aktibo ang hippocampus parte kang utak na responsable sa memorya asin nabigasyon kang mga nagagamit ning ballpen asin papel. Paliwanag kang eksperto, ang papel nagtatao ning spatial details arog kang texture. Tupik ang papel asin irregular strokes na nagsisirbing trigger tanganing mas marikas na marumduman kan utak ang impormasyon. Ngunyan na aldaw Pebrero 4 taon 1899, nagpuon ang Filipino-American War matapos na mabadil ang sarong soldados na Pilipino kan American sentry na harani sa San Juan del Monte Bridge sa Manila. Ang insidenteng ini ang nagpuon kan mahiwasan na gyera sa pagultanan kan mga puwersang Pilipino asin Amerikano nagkapirang bulan sana matapos ideklarar ang katalingkasan kan Pilipinas sa Espanya kan Hunyo 2 taon 1898. Ang gera nagdurar nin sobra 3 taon asin nagdaranin matinding danyos asin pagdusa kan mga Pilipino. Pinagkakarkulong nasa 20,000 na soldados asin sagkod 1,000 na sibilyan ang nagadan mantang poko mas o menos 4,200 na Amerikanong soldados ang nagadan. Alagad opisyal na nagtapos ang gera kan Hulyo 4 taon 1902, nagpadagos pa man sa giraray ang paglaban sa nagkapirang parte kan nasyon. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kaiba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Machi Balyaran, Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibanta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kang bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran ka mga nag-antabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Happy birthday Sir Ronald Baldo. Happy birthday, sir. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon